ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ, ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯐꯅ ꯏꯪꯂꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯍꯧꯗꯤ ꯉꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯖꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯂꯀꯥꯟꯇ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯂꯛꯅꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯎꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯩꯒ ꯍꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯨꯗꯕꯗꯨ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯕꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯖꯣꯕꯣꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄꯣꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯍꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯍꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯕꯣ ꯑꯣꯖꯥ, ꯍꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯍꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯣꯖꯥ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ, ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯇꯥꯟꯕꯁꯤ ꯉꯥꯏ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯔꯟꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯅꯆꯤꯟꯗꯤ ꯍꯩꯔꯒꯦ ꯃꯤ? ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ, ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯏꯔꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯂꯧ ꯄꯔꯤ 3 ꯂꯩꯖꯩ, ꯃꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯟ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ꯫ ꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯎꯅꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥꯗꯣ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯣ, ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯀꯌꯥ ꯐꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯂꯀꯥꯟꯇꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯂꯀꯥꯟꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯂꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯁꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯨꯄꯥ 500ꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯗ, ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯂꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯨꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯂꯀꯥꯟꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫
mai pak chana du mamai mamit chat chat ta thok laga ayuki pung tret khare helakpada mana khoja jabi ngarang leina thom khibi nupi adugi lekai da laktuna nupi adugi lekai gi pukri mapan da phamlaga leiri asumna asum phambada ayuki pung mapan tarakpada nupi du prap thorakhi nupi du ubada mai pak chana na nupi adugi matungda prap tanakhi aduga wari hojali tampha kaida jalino damai pa karom daino ai dukan da pot leiru ge tawbani o adu tampha nangbu aina haibadu amta di khaludana khalle khalle adu makhadi yarba natro hoi yare haina hekta khumjarage as tampha ngasidi ai yam harawe handak laiba ni year se sida ibani koiba chasiko chatse phare adudi ai haiga mukla ki ngasidi chalage ko hoi ado lambi lamkhang da ngausin naraga leiranu yum yonaba dum chalo ko hoida as karinu ngasigi numsibo ais isaga si pungchon sonta khreda oza amaibadu hai iwoka haiba jani he sai tawoiba kande ngasidi wakanam nungai imanaba khara bullaga sakchana geda asomna khallaga maipak chana magi mamanaba ama ani hauduna numidangi matamda sakchana khi ngasi matau maifakna magi nupina yabibagi aikhoi imanaba sing chak pijabase very da nungai aduna matung tarakpada su nupi mayam na mathang yabirakuna nungtigi sak pijaba ngamba oijaro yare matau mayam na aigi damta pibiriba yaifa mangoldo ai wokchare aigi di tamphana dum loijarage dainani nupa sati haisidi adumna taunabani asomna mayamdu phagi jogai kaya tawduna wa nokli matamnadi kanabusu ngaidi aikhoi khaktana matam mabu ngaijabani ngaikho khambada manada haptaba kanna chatlu lawbada karisun nachungdaba matam kowi mahakna asum satkibana numidangi pung 13 henjilakle masidagi maipak sana hoigi sakchanaba du loisinduna magi yumda hannanaba thongnara maipak sana ka tharaga makhoi marini makhoi ahumdi yu phajana ngauri adubu maipak sana di nisa sijinadi aduna mahakti kaimta tawdana yumda halakhi asumna mahakna asum lakpana makhoi lekai gi sorok manaktari khara sathoklaga leiriba mongpham adugi mana jawrakle kari wakhal khallubano no khangde maipak sanana mongpham lomte yenglure matam aduda mangadu manil wang karaga pungkok koklaga leirami madu ubada maipak sanatu masadu singjing choi laurakle masidagi mahak puningda kiba asum phaurakpadagi chenchat chatli as aisi ngasaina gari du pujarangdabanida thawsna tangman basidaba lapasunati haidana karai da hek puhowdriba gari du wajaradi ngasaina yum jawdana tumbu tumani hojik sibu pung kaya tarajanone as pungsidi baro helamine as aisu ingbane injang thongbagi leirang manaktuda kunnuna phanakuna leithoklureene karino mangsibu ngasi mi leitabaga yawba jatlane aikhoi lekai dabu asonba kanakna leigine leitida kade masidi mawong amani ai yum jongna parap cheloguna phagani asomna mai paksana tu wakhal mayam ama khanduna mayum jongna ba seli tanja aduda magi tungomdagi ibungo maipak haina kauri maipak tu khangprek khangna mamai du tunglomda yengthoi matam aduda mangi kakhatpham aduda musin muba wangding wangba ama lepaga lerami madu ubada maipak chanati kanna lauraga yum tamna chelai mahan asumna chenbada magi hek matungda kanagumba amasu kan sembagi sor thabet honbagi khonjal tarai maipak chanadi kiba heman kibana mahak senba ngamdana makung adu loksinaraga leimaida upsinduna tuseli nabaga kibaga punsinnaraga mahak leijabi thaduna laukhatli aduga tungdi yengthokpada musin muna wangdring wangba mami kaya sengphataba ama phan chongduna leiramki madu ubada maipak chanatu kiman kibana manak adwaida leiba thongal amada kanna chenseli aduga kanna lauri aduga yum amada sensinduna thong thilami asumna mahakna thong adu dang thilakpada
yum manung dal lady basing atu ipa pakat na duna matang hagot na rai aduga thong atu hangdora mai pa nang oide kaidorage ha kaidogo yoroge ba Takumar mangda musin mu ba ma lepaga lehore aingonda su tanari ai kiman khiduna Takumar ke sita chensi lai sine ha hojik po o fare kasu toroida ngasi mi leitaba ma yawbani aduna wadam basu yai fare ekoi tinbi daga law asabna Kumar amati magi masa singalonena mai pak chanabu yunggi thungal manak phawba tinbirakhi aduga makhoi su hankhre mai pak chanadi magi yunggi thungal hek jawbaga yumlomda kanna sensinki magi mataw adu ubata Kumar amadi magi masa singdu noktuna yumlomda halai asumna Kumar amadi magi masa singna yumlomda halakpada athapada ladiba mang aduda kanagumba ama phat sangkibadu Kumarna haifet uhoki masidagi Kumarna masa singda prap chatnaba hayaduna makhoi punna jumlomda prap laktuna tumna khrei nakan amadana maipak chanatu magi yungi thongdu dang thillaga thong hango haina kanna kauri mana ipa pakhana kauba aduda maipaki mayamba amadi mapa mama prap chenthораktuna thong adu hangi thongdu hek hangbaga maipak chanana imungda phan kansilli aduga thong adu satlon silli mana tawriba mataw aduda maipak chanagi mapa bungna kaidorabage haina hangi masida maipak chanana mana thinirpasingdu lona tamki aduga thongal phawba Takumarna thinbira haina su hairami masidagi mapa bungna ibungo aikhoi lekai gi noi mama hemchando ngasi gari accident da laikhidre aduna maha ngasi poloi khibatuda tawribu oirongani sorat lojiba phawbadi khara tawi hainabani kaisu khaluronu tumuro asamna hainaraba matung maipak chanatu magi kara tumba sanglakle aduga magi mama mapa mabung singchu mathang tumnakhre asamna numituma haukhre mathangi nonganbada lekai miyam mathang mang aduda thokliba thokdoksing adu mathang hainaraki matamasida maipak chanana khalli ngarang aina thingnariba thokdoktu mi ataidasu thingnaba jatini asumna khallingai makhoi nupa khara laklaga maipak chanata ngarang mana thingnarakpadu kari no haina hanglari masidigi maipak chanana mangonda thokiba adu loina tamki masida maipak chanagi mapadu parap thoraklaga mayamda haidai lekai asida mahausaga manataba thodok ama thoroklibasi karino haibadu amuktang munna thidoknaba tawsi ngarang poloiba yawkhiba miyuising aduda mangthung thingbadu kana tahobunu haibadu amuktang hangdoksi makoina mangthung thingbada phajana mawung tana thingamaroi aduna mali aduna nakhoi amukta tanoko asukna hainaraba matung mayamadu satkre numittumati maipak chanadu masadu ingung nungaiti haiduna phamungda hiplaga adum leikhi asomna matamdu hokiduna numidang ahingi matam jorakle laikaidu ngahan khiga iman manadaba mawongda huisingna na he kappa numidangda kwakna na he tuna khongpa amadi maku khongbagi makhol tattana tarai tarokliba matawasida laikai aduda leiriba miyamadu mipainaba haibadu oire laikai miyamna linphul ngangnarakpada mangthong thingbadu phajana thingamdre poloiba numitu makhoi yu ngangman khibana fuju maju tawkhre haiba paw laknakhi paw adu tabada laikai ge ahansing yamna saunakhi ingtham thagi ingbana kham thenglaba ahin nonga yasida tumduna leigadaba ikoibu kaisu leitaba thodok amabu sohenduna lekai miyamdu tumpham chapan khanghandre haiduna yamna saunakhi mayamdu yum manungda leiba yaw mapanda thoklaga amaga wari sanaba yaw tawnaringai talak asida mungphum adomdagi maijau thabagi achoubo maidi kaba ukhi leinariba mayamdu ngahaktang aduda karino haiduna koilang langari masidagi khanghaudana yamna thana leichin thajilakhi maram masina mayamadu ingbana loire amadi amana amabu mayek singna uba ngamnadre uriba sing adusu yenghai uhaidaba satam oina ubagum tawrakpa aduda leinariba mayamdu magi imungda prap changnakhi
aduga thong chejet lonsin tumin imung da leina khrei thongliba thokdoksing asigi maramda karimata khangjadaba lekai adugi mioi babanda langphaida thabak chatlubadagi thabak loiduna yumda halakli adugu lambida makoi gi gari du yaraktabadagi semnaringaida numit phanayamna thingjinki gari sempal lorakpada ahingi matam jawgadogi tawrabani asomna gari sempal loraga makoi mayam halaklaba matung babandasu magi lekai yore haiduna lehauraba matung mayum tamna prap lakli matam kuina unarudraba magi nupi angang singbu unazarani khanbada yum yoningmana ngawraba babanda prap lakpada lekai gi mungpham adugi manak jawraklei babanda masada karisu khandana mahoksa yum yongnaba prap asum satli tanja aduda babanda gi tunglomdagi babanda nangbu langpai halakabro haina kawrai babandana mama uda kuireda mama khoidi kamdauri ana ayek yauge ko yaude nangbu kari saba yabaga yauge khita sahoge ne mama achapot pudi yauri sidadi mamari nungararoi yum phawdang chaluse aduga sase mama na yamna pamjaba yongchak tu su yauri horen khara puko yanida aidi sida sum lehaurage nangna pijaningagadi sida dum piramo mama sidadi mammarina khawchi hangwa nungairoi kuiroi mama yum phawdang sajausilro sikaino adu mama asu inkhraban thamthagi chik lawba matam sida mama bu kadai da chalubano sida leramisibo nahai khoi phawba ingmana chingchindana sidore yumda maiphu tiktana nuaina lege haigi asumna babandana wari saraga mamai leithorokpadadi kanamata leiramdrei babandadu ingai aduga mama haina su kauri masidagi babandadu ingbane matamnaga thiengbane wakal ama khanjilakpadagi yum yahobuna pharani khanduna prap laklei tanja aduda magi mamangda musinmuna mami sami oina tauba ama tapna chatlaga leirami madu ubada babanda masadu swai launa lawai litongi sam sab jungi masidagi babanda du masidi mung amani khanduna mana adwai da leiba thongal amada sangchillaga yumlak phawduna lakli matamaduda huisingna kappa lawba yamna kanna torai masidagi babanda du yumda bu yorobadi khanduna yum tamna dung cheli asomna mahakna dung chenba adu yum manungda leiribasingdi tamnari boy haina khanki masigi matung babanda du uchinna chin mayumdi yawjare masidagi magi yumgi thong adu dang thinki aduga thong hangnaba kanna kauri imungda leiriba babandagi nupidi kiuna loire adubu magi mapuroibagi khonjeli oibanina mahak hangdabasu ngamlamde masidagi wa amata ngangdana tumin hogalaklaga mamang thong atu tapna hangi adubu matam marudadi kanamta leiramkhide madu ubada babandagi nupidi amukke henaki khiduna thong adu prap lonsinaba honnarai tanja aduda yumgi yana kharomda paliba thongnaw adomdagi thongnaw adu amuk kok thilakhi tawriba muong asida babandagi nupidi ki khibana loire somdana babandana thong hango haiduna kanna kauri masidagi babandagi nupina ho kanano haina hangi masida babandana ai ni ne nangbu agi khonjal khangdrabo haina sari masidagi babandagi nupidu amukhana thong adu hangi hadakti babandadu nambo wa thabu lepaga lerami masidagi babandana ngasaina hangu yadro tumba yawna faine haina ngang duna imungda sangakle masidagi magi nupina thong adu lonsillamlaga magi matung inarakli asomna makoi yumyai kai yauduna babandana mandak adai leiriba mora aduda netana phamthei aduga mahakna thingnarakpasing adu magi nupita tamli manama aina thabak halakpada mama hemsandu tungdagi kor'i aina mai onthoklaga wari watai khara sana asum laklaga aina amu leithorokpadadi amu leiramjene asumna mangonda thokpa thokdoksing adu tambada babandagi nupina phamung lomda prap changaga lukhumda thamliba maikhet adu pairaga prap amuk thor'i
अदुगा बबानदाबु मई वोक्थोक्लमी मसिदगी बबानदाना कैदोरगे हाइना हंगबदा मागे नुपिना मखोई तामोना थिंगलकलिबा हेमचान हाइबदो ngarang accident da laikhidrei asomna wari tor'i maduga mangthong thinghoutabagi laikai asida thokliba aki thodoksinga sisu tamli magi nupina tamliba wari singa du tabada babanda du masadu karino ma tor'i aduga mana thingnakiba ma mahem chandu laikhidraba asibani haibasi khanglakpada mahak kibuna loiri masidagi babanda amadi magi nupidu tum si thenge haina duna famungda tumba changnaki asomna matamdu haukhre mathangi nonga le nong hek nganbaga ngahan hemchan gi poloibada kolhoba mangthong thingdamdaba singadu laikai miyamna saiba ngangba horai masidagi laikai miyam tanaraga amaiba ama tawraga amuktang thingansi haina wari tanari asomna amaiba kana tanasi ge haina khanari ngai maipak chanana amaiba nilakantapu kauraga yinghallabadi phagane haina hairakhi maipak chanagi wafamdu mayamnasu yaraduna amaiba nilakantabu kaurure aduga lekai asida thokliba thodoksinga si tamli masigi matung amaiba nilakantana lekai adugi mungpham aduda laklaga leiwa khara solaga yengi masida mahakna mangthong hangduna leire hapta hek phabaga mi loba horani haiba mahak khangle aduna laikai asina awaba tadringai athubada lai khoiram hausi haibadagi lai khoiramnaba pochai langba horakle asomna laikai miyam changduna laikai gi mungpham aduda lai khoiramduna amaiba nilakantana mangthong thingbadagi makhatana laikai aduda karimata tawrakhidre asomna laikai adu mahok sagum harau nungaina leikhi wari asi matang asida loijare wari asida soikiba lankiba wahi wata asoiba kaya yarabasu tabiriba singna pukchal sauna ngakpigani